kanti wena ukuba uthema ufika empepheni wakhuleka ebantwini abakuphethe wakhuleka kwinzala abantu wakhuleka kukhokho wokhokho ukhuleke nasezalukwazini ezazikade eziganene ukhokho wokhokho ukhuleke kokhokho ukhuleke komkhulu njalo njalo nasezalukwazini ezazikade zibaganile bese emva kwaloko uyafika ubatshele ukuthi nina bosibani bani. Kwathi ngithi kunina benkashana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva yaphula umlilo ngamahlamvu abanye bocima ngamanzi nina belembe leqamanye amalembe ngokukhalipha uShaka kashayika ngemanzi ngesaba ukuthi uShaka kuyinkosi yasemashobeni nginibingelele nginamukele la kwe-channel yethu Impunga Yesintu TV kanti igama lami ngumlekeleli wakambanjwa insizwa zingibiza ngonduna kaNdaba untombi siyancumela unsizwa siyamkhomba silwane esincane saphuma ehlathini ekseni ngovivi sazivuthulula ngoba sigcwele amabethe bathi ikhole likholwa ngenhliziyo engathibanda kancane esontweni ugxamgxama umsathe enkakanela khalathi ngahamba lithese lo sithe lathi ngahamba bathi umjabulelo ngumamatheka komkakhe ngoba njalo umemamatheka kuthi faca. Angiphinde nginamukele uma ukuthi nisanda kusijoyina la kwi-channel yethu Impunga Yesintu TV la sifundisana khona izinto ezithinta isintu sethu thina njenganabantu abampisholo sibuke ngamehlo omqondo endulo bese siphinde sibuke sikwenza kule nkathi yanamuhla ukuthi kuyahambisana yini nokwakwenziwa wokhokho bethu ngesikhathi sendulo. Uzokhumbula phela ukuthi impilo yethu thina njengabantu abampisholo incike kakhulu kubona abantu abangasekho. Namuhla ke bafowethu angifisi ukuthi ngigeqa amagula kodwa ngifisa ukuthi ngisike elijikayo ngamafuphi ngizokha phezulu angizuke enzikeni kodwa engifisa ukusho ngiyafisa futhi ukuthi kube nomqondo osabalele. Bafowethu namuhla ngifisa ukuthi ngikhulume ngokuthi uma ucela empepheni mhlambe nje mangahlela kancane sike safika la kwiMpunga Yesintu TV sakubalula ukuthi ukukhuluma kwethu nabantu abadala okanye ukukhuluma kwethu empepheni ikona okugcina sekwenza ukuthi izinto esizifisayo zingakwazi ukuthi zenzeke. Uzokhumbula ukuthi sake sabeka lana ukuthi kukhona abantu othola ukuthi mabefika empepheni bajaha ukubiza ubaba nomama umkhulu nogogo bangambizi lo muntu lo ekuyena owamembatha umuntu ngenkathi esake esiswini sikanini umuntu okuyena owagada ngenkathi usavundle ukhalweni likama wakho agcina umuntu esekhohla uyena kwesinye isikhathi uthola ukuthi wena uzogagula abantu abathile bese kuthi lo muntu okuyena okwenzela izinto bese avelame nje agoqa izandla akuyeke kanjalo bese into zakho zingakwazi ukuthi zenzeke. Kanti ngelinye ilanga futhi sake sayithinta indaba yokuthi umuntu kuyenzeka uthola ukuthi into zakhe ziphethwe yithongo lasekhaboma kababwakhe omunye into zakhe ziphethwe yithongo lasekhaboma kama wakhe omunye yithongo lasekhaboma kagogo wakhe saze sakuveza futhi ukuthi omunye umuntu kadinga ukuthi awushisele impepho boka gogo wakhe omunye awushiselwa ekhaboma kagogo wakhe. Manje nake bafowethu resithi ke naku ususitholile isisekelo sakho sokuthi wena izinto zinyakazisela ucela kanjani empepheni. Uma ucela empepheni bafowethu ngifisa ukuthi umuntu nomuntu aqalaze ukuthi izinto esinazo nempilo esiyiphilayo akuyona yethu thina njenganabantu kodwa impilo yamathoko. Ngelinye ilanga ngangakuveza ukuthi umuntu nomuntu ophilayo impilo ayiphilayo kuyona yakhe kodwa khona ithongo elithile ekuyilona eliphila ngaye kukhona ithongo elithile ekuyilona elimenzisa izinto ezithile. Manje nake wena uma uzofika empepheni uzocela kodwa ekuceleni kwakho bese ugagula izinto ezithile ufune wena umsebenzi othile othandwa uwena kanti ithongo lona lithanda ukwenza lo msebenzi ithongo lona likuhlelele omunye umsebenzi ithongo lona likuhlelele okunye angeke leyo nto yenzeke. Kunabantu abaningi othola ukuthi athi umuntu Impunga Yesintu ngihambile ngayo emsamo uma ngifike emsamo ngafike ngawucela umsebenzi engiyufunayo mina ngifuna umsebenzi wokusebenza eoffice mina ngifuna umsebenzi wokudrive ama truck mina ngifuna umsebenzi engawufundela kanti ithongo lakho lona alifuni ukuphathwa alifuni ukuthi lenze lo msebenzi. Kanti wena ukuba uthema ufika empepheni wakhuleka ebantwini abakuphethe wakhuleka kwinzala abantu wakhuleka kukhokho wokhokho ukhuleke nasezalukwazini ezazikade eziganene ukhokho wokhokho ukhuleke kokhokho ukhuleke komkhulu njalo njalo nasezalukwazini ezazikade zibaganile bese emva kwaloko uyafika ubatshele ukuthi nina bosibani bani ngiyacela ukuthi ningiphi impilo engcono ningiphi inhlanhla
ningikhanyisele kona konke engikufisayo naloko nina enijabulayo uma ngikwenza. Ngiyacela ukuthi ngoba mina ngazi ukuthi yini nina enifisayo ukuthi ngiyenze. Ngiyacela ukuthi kube yinina eningiholayo ukuthi ngikwenze lokho enathi maningidala ngenkathi ngivundlile okhalweni kaMama nabe seningembathisa kona nabe seningifumbathisa kona. Uyabona uma ukhulume kanjalo ithongo lizokwazi ukuthi libone ukuthi awingane yethu. Kusho ukuthi ngempela lento thina siyihlelele yona izokwazi ukuthi yenze. Kodwa manje uma wena uzogagula izinto ezithile uthi ngicela umsebenzi wokudrive ama truck kanti ithonga likuhlelele lokho. Ithongo lona likuhlelela okunye okungcono kunalokho. Namuhla bafethu inkulumo yami la ikhona isekutheni uma sicela empepheni asike sidedele ithongo bafowethu silinike kube yilona elisipha lokho elifuna ukusipha kona. Kungabi yithina esithatha izinqumo ukuthi sicela ukuthi nokuthi ngoba lokho esicelayo ukuthola ukuthi ithonga lihlelele kona. Uthola ukuthi mhlawumbe imbuzo usuyihlabile uthi wena uyacela bese lokho kungenzeki ngesizathu sokuthi ithonga likuhlelele lokho. Yingakho ke namuhla la kwempunga yesintu TV sithi bafowethu siyacela ukuthi manifike empepheni nocela ethongweni nilinike ithongo nilivumele ithongo lenze into elifuna ukuyenza ngani. Ngoba manje masizalo sifikile njalo thina sicela izinto ezithandwa yithina ayi bafowethu ngeke kulunga. Kukhona umuntu bafowethu uthola ukuthi wafunda njenganayo impunga yesintu. Abaningi bayazi impunga yesintu yafunda impunga yesintu kodwa ithongo bafowethu yonke lento engayifunda aliyidingi yonke leyo. Kukhona umsebenzi ithongo elifuna ukuthi ngikwenze ekubalwa nawo lo engikwenzayo njengamanje. Engisho ukuthi ke bafowethu indlela esicela ngayo masocela kubalekile ukuthi silibikele ithongo ukuthi esikudingayo impilo engcono nokuphila kahle kanjalo nenhlanhla. Siphinde sicele futhi ukuthi siyacela ukuthi kube yilona elisiholayo kukona konke esikwenzayo ukuze sizokwazi ukuthi senze into eyintando yalo ithongo. Bengaqondile bafowethu ukuthi ngigeqa amagula. Inhloso yami enkulu bekucacisa nje ukuthi bafowethu noma ucela akufanele ukuthi ugagule izinto ezithile kodwa khombisa ithongo ukuthi wena okucelayo ucela noma ngabe yini lona elikuhlelele yona ukuze uzokwazi ukuthi uphile kahle. Na kanjani ke ithongo lobe selikwazi ukuthi likuphe leyo nto elikuhlelele yona hayi olihlelele yona wena. Phela impilo yethu bafowethu asiziphathele thina iphethwe yilona ithongo. Kanti mina ngiyakutshela mfowethu ithongo kwenzeka ngendlela yalo hayi ngendlela yakho. Ungagoloze abaningi ke bashisa into bahambe bathatha ukholo kodwa ukothatha kwakho ukholo akusho ukuthi inkinga usuyixazululile kodwa kusho ukuthi inkinga uyibalekelile. Ngiyacela ke bafowethu ukuthi masifike emsamo empepheni sicela nalabo abasicelelayo sibakhuthaze bafowethu ukuthi abake basicelela impilo engcono ethongweni basicelela inhlanhla ethongweni basicelela ukuthi ithongo kube yilona elisiholayo nekuyilona elisinikeza lokho elihlelele kona. Ziyatholakala ke bafowethu incwadi zempunga yesintu esihloko sithini isinto kuyincwadi yokuqala nesihloko sithi amava ahlabahlosile ekuyincwadi yesibili. Ziyatholakala ezitolo zakwa Adams and Greeks. Uma useMaritzburg uyazithola kuLong Market kanti uma useThekwini uyazithola kuWest Street lapha kwa Adams and Greeks. Uma kukuthi ukude nale ndawo siyazithumela futhi ngeposi kanjalo nangophepho noma ngabe ukuphike sike sizithumele zifike eqathatha. Siyabonga kakhulu ke futhi ngokuthi niqhubeke nisubscribe. Siyacela futhi ukuthi nisubscribe bese sithi nje impunga. Phathi bakala nje yinja bakaleke ngeniso lobulungisa. Phathi bakala nje yini bakaleke ngeniso lobulungisa. Nangethatha amandla milongo wathatha ikomishini yepolitiki wenika abazangi amafuka